abantu bethi ndinikhe ndandihamba ndodwa phezu kwezontaba bendifika abantu bethi ndinidlala. Nankumzukulwana maqoqo Jojo Tieko obukhalimazembe obutsolo bendongo mabombo mbizana nali ibhelula nguzondo uqhubona uquntu umafunda bezitha ontanda kuphakanyiswa bambuza abantu ba uphi na labhele abuzonye ba uphi labhele wenu ubuza komnye uphi labhele wenu ukhona uBhele. Asinanto siyenzayo ke namhlanje abantu abahle ngaphandle nje kothoba izibilini kwabo mane besikhangela apha ekhaya uba kwenzeka ntoni ngoBhele. We're supposed to have i-recording on Wednesday njengoba namhlanje i-12th nje ngala date angisakhumbula nokuba ibisithini idate ya Wednesday ndizama uyijonga nje banithetha nje efamba sine-recording apho sasiza ukwenza khona idonki ikhona ke lo recording ithi 9 March. Kuzokwenzeka ke abantu abahle kuba ke ingakhange ibe iyangena i-reason okubana ningafumani izi-recordings la Wednesday, Friday ne-Saturday nje beyi-Saturday nje namhlanje is because there were problems with uku-uploada ku-YouTube. Andiyazi noba bendibheniwe noba bendigxothwe noba kusenzeka ntoni but I was not able uku-uploada noba nditshintshe ikhompyutha ndisebenzise yomnye umntu it was unable ukuthatha i-recordings okanye uku-uploada from my account. Mandizama ke mntana omhle mandizama namhlanje nje kuba yile xesha nje kusemva ko-10 i-Saturday kusebusuku ndiye ndamane ndiyizama ndababhalela kwa-YouTube ndamane ndifunda nabanye abanothi mhlambe babe nale ngxaki ndinayo but eventually nje bandisenza nje ngoku iyaphinda ke ngoku iyandivumela ukuba ndi-uploade. We didn't have Wednesday, we didn't have Friday, asabi naye uToday akazuba khona ngomso because kungona ndizama uyimanage le nto yokwazi uku-uploada. Therefore, I didn't prepare anything for ungomso. Ndingulo mntu bekhathazekile ekhala ndimemva kwendlu nditsho isijwili kodwa ke noko zisuliwe iinyembezi. Sizawuphinde siqale ke bantwana abahle ngomvulo ngalo usuku lukanovenkile ukwenza ezi video for the very first time ke kule minyaka sisenza iividiyo zalapha kwavusilanga ukuba kuthiwe asi-uploadanga. Is it 3? Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, 4 consecutive days iveki yonke. Siyathemba ke ukuthi ayizuphinde ibe khona le ngxaki besijongene nayo. uBhele uzawuphinda buyele enze izinto adume ngazo uyayenza ke into yakhe uBhele. Sawuqala manje ke bantwana abahle xa sizabe sisiya evenkileni. Now that sithetha ngayo ivenkile wena mntu ke ofuna ukuza kwi-herbal shop while I was unable uku-uploada ezi video ibindidistebhile nakule process yokwenza le venkile kodwa ke izawuqhuba into ungeza Monday kodwa uzawufika sisagilagilana nazo ikhabhathi apha ngase-Kids Beach. Xa ungenayo e-Kids Beach on your right nantsi filling station okanye le nto kuthiwa igarage uzawufika ikhona ivenkile yakwaBhele iyi-building emhlophe next to igarage, the only building next to la garage uzawufikela khona ke mntana omhle. Ubufike sisatshayela udopore manawe uncedise nantso nje into besingena ngayo sithi sisekhona ungapeniki uyafona lo makhulu namhlanje baBhele kwenzeka nto ndithi hayi ndikhona xhekwazi bendicimba mhlawumbi ingathi kanti unegcushuwa hayi akho nto ikhoyo zizinto nje zeteknoloji no-YouTube. Kaloku ezi services or ezi platforms ayizo zethu unganobi nento kwenzana nala mfazwe yase-Ukraine singena phi thina ukuba ibiyiloo nto. Masiyekeni ke bantwana abahle ukwenzela uba nomnye ayazi uba ukhona uBhele lo video okanye le video ibiye yaloo nto nothing more. Sikhona apha ekhaya sizawuphinde siqalise udidiyela Monday. I just want to caution ukuthi ngolosithathu sizawuloada le video befama ingene ngolosithathu. Ungothuki ke xa inika idate wrong ndifuna emphasize nje loo nto izawube ichaza la date yalo mini, otherwise emva koko they will be corrected. Siyekile kuyalala siyodibana phi kwanovenkile camagu.